Alo. Madyar, bugün 19'u. Kanday günü kim bilesin? Ya, bile, maske. Bugün pandelik. 22.00'ı günü cümüş yasayımız. Ya, ne deyip gittim? Kanday günü 19'u günü klientlerin bazasını verip duras. Onu bilmem işimi. Yok, bilem bu, bilem. База қазір бізде интернет қазір не алмадыр. Интернет зависит етіп. Қазір мен жіберем қазір. Давай жібер тез. Аға, кет. Жіберем қазір. Давай. Басыз. Басы. О, жама. Мәке. Проблема болып жатыр. Не проблема? Возврат келіп жатыр. Возврат несі? Адамдар товар алады ғой, соны қайтарғанда возврат деп айтады. Жоқ, кім возврат? Алған адамдар возврат қайтарып жатыр қазір. Жоқ, возврат деп жауап берейін деп тұрсың ғой. Жүрші, көрейік барып возвраттарды. Көресіңші. Бір қызмен сөйлесіп жүрген бе? Настроениен құртатын болса, не аласың мен сөйлесіп? Қыз жақсы. Просто бүгін туған күні. Соған подарка алып беретін ақшам жоқ. Сен былай істе. Түк білмеген сияқты жүре бер. Баяғыда мен дос боламын, тура осылай жасаған. Қалай жүрем? Бүгін кешке подаркін дайын деп айтып қойдым ғой. Тентексің бе? Өзің екен ғой, кінәлі. Мен махаббаттан басым айналып, жан, подаркін кешке дайын деп айтып қойдым ғой. Үйленбей тұрып мынандайсың. Үйленгеннен кейін соңғы тиыныңа дейін берейін деп тұрсың ғой сен. Баяғыда мен дос боламын, тура осылай жасаған. Братан, мен ондай емеспін. Ақша жағынан көмектесе аласың ба? Сөйтіп айтпайсың ба баяғыдан бері? Подарк жағынан көмек саламын. Идея бар. Қандай? Мына есікті тасып салайық, сосын айтамыз. Кеттік. Не, пароходной двор ма? Кім келіп тастағысы келіп тастай, кетсінші кет. Қабылдамаймыз деп айт болды. Немес? Өзіңіз айтсаңшы келіп тұр ғой. Немене? Қабылдай бер. Қабылда. Басеке, қол қойсаңшы. Қол қой керек. Қол қойсаңшы. Ассалаумалейкум. Алейкум ассалам. Қалайсыз? Бәрі аман ішін, іші бәрі аман ба? Жағдайларыңыз қалай? Денсаулықтар. Жақсы. Не болып қалды? Есіктер ұнамай қалды ма сізге? Жоқ, есіктің бәрі жақсы, нормально. Түсі ұнамай қалды ма? Түсі бәрі жақсы, өте тамаша. Біздің қызметшілер бір нәрсе деп қойды ғой, ә? Жоқ, ештеңе деген жоқ. Болды, түсіндім. Не, келмей қалды, размер келмей қалды. Бәрі жақсы. Сіз осы жердің бастығысыз ба? Иә. Міне, накладной үйіңіз. Есіктерді 14 күн ішінде возврат жасауға құқығым бар ғой. Иә, бар, әлбетте. 14 күннің ішінде қайтардым. Бүгін кешке таман ақшамды қайтарыңыз. Мүмкін. Жаман айтып кетті ғой. Не біз? Тегін беруіміз керек пе енді бәріне? Сен де жағаласып, сен кесірінен! Алло. Да-да. Ага. Несі?
Siz de естерді қайтарайын деп жасып па? Не боласыздар ке барлықтарыңызды таң атпай? Возврат, возврат деп. Жоқ, именно бүгін қайтармайтын шығар сен. Қашан қайтаратынын өзің білетін шығар. 14 күн ішінде тапсырсам болды емес пе саған? Жоқ, мен түсініп тұрмын. Бір минут бола ма? Мен түсінбеген не үшін, не себеп қайтаруға? Маған ескі бастық жұмыс жасаған ұнайды. Жаңа бастықтың талаптары тиімсіз маған мүлдем. Ескі бастық, ескі бастық. Не, жаңа бастық дегенді естімеп пе едіңдер? Алло, ескі бастықпен барып жұмыс істеңдер барып. Бар. Не болды, аманшылық па? Чай ішесің ба деп сұрайын деген. Ей, ішпейм. Кофе. Ал. Ей. О, мынау туфли бола ма? Бағасы да жақсы екен, бесплатный. Тентексің ба? Жігіт қызға туфли сыйлаған ақтан көр. Әйелің емес қой. Размерін де білмейсің оны. Одан да бидейік, интернетке кірейік. Қымбат бар одан мысықтың суретін тауып алайық. Іштегі мысық бар ғой жұмыстағы. Соны жуындырайық, шайындырайық, басына бантик тағайық. Әдемі, апарып бересің болды. Қума ше, біліп қойса ше. Қайдан біледі оны, сен подарқын берсең болды. Уау деп қалады, болды. Жарамайды, одан ше пак крупный нәрсе көру керек. Адамдарым деген сайтта крупный нәрсе болмайды ғой. Не істеп отырсыңдар екеуі? Возврат кіріп күтіп алыңдар, тұр. Қабылдап алыңдар. Болды, болды. Столовыйдан шықпайсыңдар, екеуің бар ғой. Бол тез. Қаласыңдар. Ей, сырым. Не отырсың? Жұмыс қайда? Ой, қайдағы жұмыс? Клиенттерің бәрі кетіп қалған жоқ па? Енді саған да маған да жұмыс жоқ сияқты ғой. Айтпа. Оның үстіне бүгін ана басекең клиентовый база дейді ма, базовый клиент бер деп. Соған миым қатып жүр ғой, не істеймін, қалай істеймін. Қала, бастық болған қалай екен? Оңай ма екен? Қайдан білейін? Ылғи сенің карта ойнап отыратын көріп, оңай шығар деп жүрмін ғой мен. Ой, қайдағы оңай. Оңай жерде ештеңе жоқ. Оның үстіне ана клиенттердің бәрі қырсық қой, көрдің ба? Айтпа, бәріне звондай. Ей, келіспейді олар, сөйлеспейді. Білемін ғой мен оларды, танимын ғой, бәрі танысым ғой. Қойшы, сен таныстарың ба? Е. Өтінішіңді, сөйлесіп берші. Клиентпен сөйлесу сенің жұмысың емес пе? Жоқ. Мен не қатысым бар ол жерде? И вообще, бұдан не пайда маған? Давай мен саған бір күн демалыс беремін. Сөйлесіп берші. Жарай, екі күн. Екі күн демалыс беремін. Көрейік онда. Бүкіл клиенттер есіктерін бәрін возврат жасап жатыр деймін, да? Енді не істейміз? Тура мен қызым туған күніне тақалғанша бір демалайын деп едім. Айымдама. Жұмыс жоқ, клиент жоқ. По жизни демаласың ғой енді. Сен басқа жұмысқа кірейін деп отырсың ба? Сен и так демаласың ғой. Көрем, басқасын тауып алармын. Сен мына осы жұмысқа кірер алдында бүкіл туысқаныңды салып зор үйден кірдің ғой. Тағы қандай жұмысқа барайын деймісің? Көреміз. Жәк, мына отырмыз. Жұмыс жасамаймыз ба? Жәке, бүгін келініңіздің туған күні еді. Соған барсам бола ма? Бәрі жұмыс жоқ қой. Түсіп шақыршы кетер. Уде, бізде сақыршы жүріп жатыр. Жұмысын жаса, жұмысын шығып кетуі мүмкін қажы жоқ. Кім шығуы мүмкін? Сен кетіп қалған жоқсың бұл. Мен складқа бара жатырмын жұмыс істеуге. Қайдан білейін? Давай давай жұмыстан шығыңдар. Кіріс. Кіріс. Жақсы. Жақсы.
Мына орын сағынып қалыппын кәдімгідей же. Да? Я бер. Үстем мына кресло, иә? Звонда жүреміз. Ей, мазамды ала бермейсің сен. Қа, бірінші не айтатынымызды ойланып алайық та олар. Иә. Ойланып алайық. Иә. Кіше миымды тынықтырып алайын, сосын. Жақсы, қапты. Звондаймын ғой. Енді байырсы ана жақта. Жатқан не сырым? Адам деген жандаласып тұр ғой, сөйлесіп берсеші, денсау ма? Олар бүгін демалысты дей ме? Демалыссыз болғанда демалыс емес сен. Бір-екі сағаттан кейін келеді, хорошо? Бір-екі сағат күте тұрайық, келеді өзі. Сосын звондаймын, хорошо? Уайымдамашы, звондаймын ғой. Жарайды. Мен кішкене жат демалып алайын, ұйықтап алайын кішкене. Ұйықтаған не сырым? Ай, ұйықтап алайын деп, просто жат демалып алайын кішкене. Түсінші, ойланамай қаламын ғой. Ойланып кішкене ұйықтасам, сосын дұрыстап звондаймын, хорошо? Болды, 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 болды. Не қылып тұрсың? Кабинетінде тұр машина. Басқа шаруа жоқ па? Звондап тұршы, звондап тұр. Складқа барып кішкене, есіктерді көріп кішкене. Аралап қайтсай? Не ғой? Мадияр, бір интернеттен көрдім, ә? Күшті номер алып бар екен, может, соған барамыз? Шшш, дейм. Не болды? Ұйықтап жатыр. Кім? Сырымбет ұйықтап жатыр. Ұйықтаса не болды? Оят жүресің ғой. Оятпайтындай кім ол? Клиентпен сөйлеседі, сол ғана ғой. Тыныш, әй! Әні, ұяттың мен. Бағанан бері склад тазылап жатырмыз. Бір адам көрмеді ғой. Дұрыс айтасың, қатя бір адам көргенде ғой, бастыққа барып айтып баратын. Бастық та бір өтпеді, өзі көретін де, көретін бізді. Күдя, мен қызым туған күнде не істейміз? Сен тентексің ба? Адам жұмыстан айырылып қалам ба деп уайымдап жүрсе, қыз несі? Жұмысты реттеп алайық, қызды қабылар. Просто ана қыз екеуміз бір-бірімізге сыймыз ғой. Ана қыздан айырылып қалғым келіп тұрған жоқ. Сен оған күрішке келгенде айттың ба? Сен айтсайын, сосын оғыз ойланам дегенше, біз жұмыс реттеп аламыз. Дұрыс айтасың, ертеңін подарқын беріп алып, лақтырып кетіп жүрсе? Ей, ондай болған, баяғыда мен жолдас балам да болған. Осы сен жолдас балам, жолдас балам деп, өзің басының өткен оқиғанды айтып тұрған жоқсың ба? Сен күрішке келгенде есемес қып жаш, анаған көреміз сосын. Сырым. Сырым. Звондадың ба? Не дейді? Сөйлестің ба, сөйлестің ба? Абет тоқылың мұне? Абет болды ғой. Сөйлестің ба? Не дейді, не дейді? Тамақшы болайық. Тамақшы болайық дейді? Жоқ, қарны ұшып кет, тамақшы болайық та. Сен звондадың мұне? Адам қарын ашып тұрса, кішен адаммен сөйлесе алмайды ғой білесің ба? Өтініш, өтініш. Қазір бірінші звондап алайықшы сырым. Одан кейін асықпа, екеуміз отырып тамақ дүр-дүрін жейміз ғой. Да? Осы жерге. Жарайды. Звонда жейді. Сөйлеші. Өзім барып алып келейін, тамақ ішіп келейін. Ей, тоқтасыз сырым. Отыр бер. Алып келем қазір. Қандай тамақ жейсің, айтшы? Білмеймін бір андай. Калориясы жоғары бір. Калориясы тез тоятын бір. Жәрі, алып келем. Сен звондай берші, өтінші. Бұл кетіп барасың, сырым. Звондап едім. Е, бол, давай, алып келем.
аспасын звондап жібересің ба? Бір звондап жібер. Не асығып отырсың? Қазір тамақ ішіп отырмын, кішкене қарын басып алайық та. Қарынмен сөйлеспейсің ғой, звондап жібер, қазір кеш болып кетеді осылай отырғанда. Кешке звондаған ыңғайлы оларға. Кешке жақсы сөйлеседі олар. Сен бетсе, складқа барып, есіктерді отчет жасай бер, хорошо? Мен қазір звондаймын, хорошо? Тез, жылдамыз онда жүр. Да, звондайық. Классик камека қаласында алар звондайық. Сосын, егер бар десе, өзіңіз звондаймыз. Иә, сөйтейікші, сөйтейікші, иә, солай дейсіз. Пока бетейік та, уақыт өткізбесе қазір магазинге барып келесіз тезсіз. Магазинге? Иә, соғып келші. Мен звондай беремін, сен үлгірамай қаласың, бұрш қазір. Давай, давай, звондашы емен. Звондап отырмын мен өзі қара. 245 69. Болды, болды, кеттім мен. 76. Ешкім келмеді. Соны айтам. Бастық күнде өтеді ғой негізінде. Именно бүгін өтпей қалған айтам. Ақылды мәкенге алып жүр ау деймін. Не үшін? Дұрыс қой, бірге жұмыс істеп жүріп, сокращение жұмыстан шығыңдар деп айтуға ыңғайсызданып жатқан шығар. Именно екеумізге айтпайтын шығар жұмыстан шығасың деп. Енді кімге айтады? Мысалға қарасай, Жамбо зам, Мәкен бастық. Иә. Сырымды онсыз да шығармайды, өйткені қарызы бар. Кассир әйелі. Шынымен де шығара салуы да мүмкін. Мен бастырайын түсірме. Жұмыста олайық, сөйтіп кісі болып шығып кетеміз. Соны айтамы? Немене қиналып тұрмыз? Интернетін қосшы, көрейік. Ищу работу деп жазып көрші, мүмкін шығып қаласын. Сөйлеші десем бір, қолым бос емес, бос емес деп. Әлі звондамады ма не? Звондамады? Адам не істегенсің бар ғой сен? Қазір жұмыстан шығарып сен темір тордың ар жағына бірақ тығайын ба? А? Ойбай, неменеге маған айғайлап жатсың? Жоқ, осылай айтсам кішкене қорқынышты боламын ба деген ғой. Шамал түріңді өзгертші. Осығанда ма? Қаталдау. Осылай. Осылай барсам точно звондайды. Осылай. Неге айтсың? Жанжа. Жанжа деп айтсам. Дүшіңсір. Еще ора. Қарға болды. Таста, таста, тұрсы, таста. Мен тастадым. Доллар кетіп отырма не? Ооо, давай, давай. Сырым немене? Қызметкерлерің есік қақпай кіретін болған ба? Сол айтам, сырым. Ұят емес пе? Маған жүресің. Тыштық па? Не болып жатыр, сырым? Таныштық емес, көріп тұрсың, қол шықпай отыр. Мә. Звондадың ба, сырым? Звондаған жоқпын. Звондадым, көтермейді. Отылып тұрмын ка, отылып отырмын. Настроение түсірмін шығым, азан амыр шығым. Бір звондап көрмедім өтті? Отылып атырмын, көріп тұрсың, отылып атырмын. Қаз, мен жерін ақша көтерейін, звондайым сөзі. Неме адам мазасын ала бересің сен? Бауырым барыш, отылып атыр өзі. Мәз сұраймен жұрым. Мен жерін ақша көтерейін. Мәзі Иә. Бар, кеттер осы шықсын шығын. Бұл ауын көп, сұрын. Не болды? Не болды, не болды? Құрындық болды. Қалай? Қалай, қалай? Мен бастық емеспін. Сен басында айттым ғой мен бастық болмаймын деп. Қысет тұрды, бастық боласың. Не болды? Бүкіл клиенттерден айрылдық. Звондаған жоқ па не сырым? Қайдағы звондаған? Отыр әлі карт ойнап. Карт ойнап? Иә. Санасыз екен ғой. Мен енді плотникпін. Баяғы нанға ақша таппаған жүрген күнімізге қайттан түсеміз енді. Бір не деген бір жүрексіз, бір мейірімсіз адам деймін дәді.
Şamalı adamga janaşsa boladı go. Adamgerçilik degen bolu kerek go adamda. Jarayt, mağan janaşmay qoysa, sağan janaşmay qoysa, biraq otbası dep qarap janaşsa boladı go. Kak butta özining semyası joq siyaqtı şi. Şi. Heyo. Onun semyası bar go aytmaş. Ey, molodes. Jay. Oy, kes. Bir gün mesela bana çektim oğlum. Aşım. Куя! Ау! Кызымнан сообщение келди. Ойбай, не дейт? Каз оқып берем. А? Ану, маған сенің жұмысың маңызды емес дейді. Ең бастысы сенің адами қасиетің дейді. Түх, шіркін ай, қандай қасиет? Адами қасиет дейді. Сөйтіп. Сен өте мейірімдісің. Ақ көңіл, еңбек қоржансың. Сондықтан да сен менен де жақсы қызға лайықтысың дейді. Маған сын тұр ғой. Тентексің ба? Дұрыстап оқысай соң жаң. Сондықтан да сен менен де жақсы қызға лайықтысың. Ары қарай оқы. Мен сенің өміріңді құртқым келмейді дейді. Маған жоғалама деген сөз ғой мынау. Уайымдамашы. Болмаса бар ғой. Мен балдызыммен сөйлесей. Бажа боламыз, ей. Прикол ұстап тұрсың ба? Ой, шынымды айтамын деймін. Насырен түсірмеш. Зато подарың өзіңде қалды. Бір жағынан жұмыста қалатын сияқтымыз. Жүре, киімімізді ауыстырып алайықшы. Сенің балдызыңның нөмірі бар ма? Балдыздың қалың мал бір горилла. Жүр магазинге барып қайтайық. Походу әңгімелесеміз, кеттік. Түрі өрт сөндіргендей ғой ана. Жоқ, ол кім? Осы қол шықпай жатыр ғой, көріп тұрсыңдар ғой. Айналайын. Кешіріңіздер. Аң не болды айтсай? Басекеге келіп тұр едім. Сізге кісілер келіп тұр. Кім келіп тұр? Айтсам бос емес дейді ғой, бос емес. Срочно дейді. Жұмысы өте ауыр, іш бауыр. Басып шықсын. Срочно айтсам бос емес дейді ғой, бұл бос емес, бауыр, бұтылы бар. Сырымның әйелі келіп тұр еді. Сәлеметсіз. Сәлеметсіз бе? Сен не жасың? Білмеймін ғой. Неге срочно шақыртып жатыр десем, карта ойнап жатыр екенсің ғой. Кім шақыртты? Мен шақырттым. Йоу! Сіздің жаңалықтарыңызды білсін дедім. Естіді ма, естімеді ме? Қандай жаңалық? Ой, басекеңде жаңалық көп қазір. Иә, басекең қазір қызметінде жоғарылауы мүмкін, немесе төмендеуі мүмкін болып тұр. Сырым не болып жатыр? Нормально, нормально бар. Бір екі адамбыз, манда көріп, нормально. Сол, иә. Шешілді, шешілді. Шешілді ғой. Құттықтап қойсаңыздар болады, біздің басеке тағы бір қызметке жоғарылады. Сізге жоғарылап. Құтты болсын. Құтты болсын. Мен сақтасын. Ал, жақсы. Давай, бауырым. Рахмет. Дамый беріңіздер. Саған да рахмет. Давай, бауырым. Рахмет. Сау болады. Кел, сырым. Жоғарылаған үшін. Жоғарылаған үшін. Жоғарылаған үшін. Не болды? Түрің ақ пен. Алло, Саке. Ассалаумалейкум. Саке. Короче, былай. Анау менің орныма Мазияр деген жігіт болып жатыр. Иә, ауысып бастық болып келді сол. Иә, сонымен жұмыс жасайсыңдар ма? Ана есіктерді қайтадан алып кете сал, иә? Кел. Жо, жо, нормально, сенімді ғой, сенімді. Аха, давай, жақсы. Жо, жо, нормально. Тек. Кешті. Болды ғой. Не? Мынау бар екен ғой әлі.